Mazal le pèlerinage n Si Mḥend U Mḥend yettkemmil. Mbeɛd mi d-yewweḍ ɣer Micli, atan ihi Rabeḥ At Ḥemma ad awen-d-ikemmel amek i d-tella, amek i d-yella le pèlerinage, amek i ikemmel si Micli ɣer zdat. Yuɣal a xuya Saɛid, ikemmel, iɛedda abrid-nni n Tigrurda, ikemmel almi yeffeɣ Sṭif, yeffeɣ ɣer Ɛennaba, mkul tamdint yewwi-d asefru. Armi daɣen i yewweḍ ɣer Tunes. Asmi yewweḍ ɣer Tunes, yella yeɛya, épuisé, tamart, tajellabt-nni meskin, aɣebbar. Ihi, yewweḍ ɣer Tunes, inuda ɣef gma-s. Iruḥ ɣer gma-s, gma-s-nni qqaren-as gma-s Wakli. Wakli-agi yesɛa un grand magasin di la Tunisie. C'est un grand commerçant. Ihi, gma-s-agi Wakli yuɣ tatunsit. Imsalam yid-s, axaṭer tagmat, ad nuɣal arma d tagmat-nni, la yettnadi ɣef uẓar n tegmat. Oui. Fehmeḍ, l'amitié, tagmat, fehmeḍ a xuya Saɛid. Ihi, Si Muḥ Umḥend iwweḍ tamdint, yenna-yas: "Ass-agi ɣur-i ad teččeḍ imensi." Iwwi-t almi d axxam, isers-as-d ṭṭabla, mkul lxir, ṭṭabla garnie. Isers-as-d lmakla, akken i yemmuqel Si Muḥ Umḥend lmakla, mi tameṭṭut-is tatunsit, iffer-itt fell-as, iseḍḥa s gma-s. Iseḍḥa s gma-s mi t-iwala akken di lḥala-nni, un poète mal habillé, fehmeḍ ar kulli a xuya Saɛid. Yuɣal mbeɛd yeffeɣ-d, iǧǧa-yasen lmakla, yeffeɣ-d u lqahwa, u Si Muḥ Umḥend, c'est la première fois dans sa vie, zik ad d-yini asefru ur s-d-yettɛawad ara, ass-nni la hen-id-yettaru laḥya f ddin, la hen-id-yettaru di lqahwa, la d-yeskritiki gma-s di lqahwa-nni. Yura-d akk isefra, yuɣal ad k-d-iniɣ yiwen seg-sen d acu i s-yenna. Ini-as: "Ad refdeɣ lḥerf memḥus, ṣeɛben yir leǧnus, qlil wullan d lɛali. Ur nesɛi tagmat mexṣuṣ, am bu yiwen ufus, meɛdur ur yesɛi lwali. Ur nesɛi tagmat mexṣuṣ, am bu yiwen ufus, meɛdur ur yesɛi lwali. Yir tagmat am kalitus, ma ɣezzif messus, mebɛid i yegra tili." Ad s-d-ɛawdeɣ, yenna-yas: "Ad refdeɣ lḥerf memḥus, ṣeɛben yir leǧnus, qlil wullan d lɛali. Ur nesɛi tagmat mexṣuṣ, am bu yiwen ufus, meɛdur ur yesɛi lwali, yir tagmat am kalitus, ma ɣezzif messus, mebɛid i yegra tili." Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Lḥif yuran ttxil-k si lḥaya ad ruḥeɣ. Yeɛfu Rebbi. Yuɣal mi d-tenniḍ a xuya Saɛid, Si Muḥ Umḥend, ad nuɣal, ula d Muḥemmed Belḥanafi, ad t-irḥem Rebbi, mkul mi ad t-id-mlileɣ di la Maison de la Culture, yeqqar-id yiwen usefru n Si Muḥ Umḥend. Netta asefru-nni ulac-it di le livre-nni, les poèmes de Si Muḥ. Ur yettwakteb ara. Ur yettwakteb ara, ur t-yura ara Mulud Mɛemmri. Yuɣal yerna ma t-id-iqqar akkenni Muḥemmed Belḥanafi, ad t-irḥem Rebbi, yeqqar-it-id s usḥissef. Mkul mi ad t-id-iɣer, nekkini ur ceffuɣ ara fell-as, ad t-id-iɣer ad iruḥ. Armi d asmi s-mazal aggur ad immet, mlaleɣ-t-id di Larebɛa, nniɣ-as: "Wa Dda Mu, ass-agi ur treggleḍ ara. Ad k-awiɣ di ṭumubil, on va passer toute la journée ensemble." Ad k-iqqar ma ṣaḥeɣ-k-id. Izakli-d ifassen-is, lɣaba, yeqqar-ak ad kkseɣ lɣaba, aql-i di l'agriculture. Nniɣ-as ihi ḍewreɣ-t-id akka di Larebɛa At Wasif, nniɣ-as ihi ass-agi ur ttruḥuɣ ara, alamma asefru-nni i d-teqqareḍ di la Maison de la Culture, ass-agi ad t-aruɣ. D'ailleurs, tinni d timlilit taneggarut nekkini Muḥemmed Belḥanafi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, raḥmatillah. Yuɣal d acu i d-yenna, ad k-iqqar yiwwas Si Muḥ Umḥend iɛedda-d deg yiwet lqahwa. Ihi ikcem lqahwa, ad isew lqahwa, asemmiḍ, lehwa. Ihi ur yesɛi ara s wacu ara isew lqahwa. Iqqim akkagi, yiwen ur d as-yenni ma tesweḍ lqahwa. Ay yettmuqul, imuqel akkagi, yiwen ur s-d-ifki lqahwa. Iwala yiwen s akunṭwar, iṭṭef aqjun-nni, le petit caniche-nni, la s-ittak tigaṭutin s uyefki. Mi s-issasen akka tagaṭut i uqjun, ad s-tt-ifk. Si Muḥ Umḥend yawed akka tamuɣli, yuɣal iwwi-d asefru. Ini-as: "Wezneɣ d uqjun yifi, d lwad yeṭṭef-iyi, ẓẓelt d wayeḍ lḥedd-is. Ned aḥbib ur t-nufi, d ṛṛay i telfi, mi neḥṣel di zzman unḥis, iɛehdeɣ-k ay ul ur necfi, ar tedduḍ ḥafi, ad k-ɣunfun bedden i ṭṭeḥwis." Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Yeɛfu-yak, a xuya. Yeɛfu-yas Si Mḥend Umḥend. Si Mḥend Umḥend akked Muḥemmed Belḥanafi. Akked Muḥemmed Belḥanafi, ad sgunfun di talwit. Voilà. Muḥemmed Belḥanafi, tawejdit. Tawejdit. Teqbaylit. Nekkini, a xuya Saɛid, aṭas i d-ugmeɣ si Muḥemmed Belḥanafi, mkul ma t-id-mlileɣ, nekk i yettruḥun ɣur-s, i mkul ass ad i d-yini lḥaǧa. Yuɣal asmi yemmut, wwiɣ-d yiwen usefru fell-as, nniɣ-as: "Yeḥzen wedrar, mi yuɣwas, tarwa-s tesla-yas, iǧǧa Belḥanafi." Icebbeḥ-itt-id s isefra-s, mkul wa yesla-yas, d amedyaz n zik-nni. Di ṛṛadyu tella nnuba-s, i d-ibna f lsas, yenǧer-d abrid i tikli. Yenǧer-d abrid i tikli, iswi-nneɣ ar d ad t-naweḍ. S lemɛun d lemɛani, yura kulci di lkaɣeḍ. Tiḥkayin n Dda Lḥanafi, d aɣerbaz aqdim ad nɣer. Encore une fois, isefra-agi ad ten-nehdu toute la famille Ould Mohamed, yakk d Safia Tamazen, yakk d yemma-s i yellan di Paris. Tanemmirt-ik. Iɣriben anga ma tellam, ad teslem i ṣṣut imawlan. Tanemmirt-ik, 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 ay amedyaz-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Rabeḥ At Ḥemma, si taddart n At Ɛebbas deg At Wasif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.